Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mindaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to always run an applications in administrator mode on your Windows computer. And it will apply for Windows 8, Windows 10, or Windows 11. And without further ado, and let's go ahead. So all you have to do is to open up on a search menu. And then dito sa so search for app, so for example lang natin kung paano natin i-run as administrator yung isang applications. So search lang natin dito yung Google Chrome. And then next step, kailangan mo lang mag-right click dito. And then sinik mo lang dito yung open file locations. And then dito sa open file locations, so ang next step ay kailangan mo lang sinik dito yung Google Chrome and then kailangan mo lang mag-right click. And then next step ay i-click mo lang dito yung run as administrator. So click mo lang yan. And then if you receive your account control, eh, then click mo lang dito yung yes. And then ito na siya makipigil. So makikita mo dito na na -run as administrator na po siya. And then and if you want to always have it open in administrator mode, so ang gagawin natin dito ay Same procedure, dito lang sa Google Chrome. So, kailangan mo mag -right click. And then, select mo lang dito yung properties. And then, pop up itong Google Chrome properties. So, ang next step, dito lang sa taas ay kailangan mo lang select dito yung shortcuts. So, click mo lang yan. And then, dito sa shortcuts. So, dito lang sa baba ay kailangan mo lang select dito yung advanced. So, click mo lang yan. And then, pop up itong advanced properties. So, ang next step, So, kailangan mo lang i-check itong box na run as administrator. This option allows you to run this shortcut as an administrator while protecting your computer from unauthorized activity. So, i-check mo lang itong box and then click mo lang dito yung OK. And then, click mo lang dito yung Apply and then click mo lang ito, Continue. And then, click mo lang dito yung OK. Alright, so ganun lang po play on how to always run a program as an administrator. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.